kita musule sia pada paranno sidupa kaboro lante penanda bisaran na po matua lako mintu sang mane sang baineku ulendui channel YouTube YKB Bahasa Toraja kadan na puang lata perangilan te atu yate dia lalamai Roma pasal apa angka misa saya lako sang pro 2 Roma pasal apa angka misa saya lako sang pro 2 apa dolo lata basa siara tarangi tu kadan na puang mai komi tamas sambayan mamali ikan ni solanasang tula urangi kadami puang ya moto kiram po bengkara pamati olo malabi mi kumua pena masalo tula umpatudukan ni maondongan na o puang la umparentakan ni tuo si turu lalampa porayami bilan na iya teka tuang ki si pato ki sorok mendadi korean somanga masambayang kan ni siya mamali kan urangi kadami tuki parampo mati ulo malabi ilan atu ya telan sangan na puang Yesu amin belanna mangkamo kipokada kumua direken pomalolo kapatonganan na tu Abraham angka kasera pak basanta atu yate na di pakondi na kuah mak patongan sia tuo manaman siluk kaboro solanasang lan puang Yesus Kristus mak din den tau unampui misa pahang ondong pi anna nenek sun dio puduk na kumua ya tu kapatonganan apa kayak gaitna ya tu kapatonganan ia mau misa apa tangan di tiro bak tu tangan di kita sia sitongan natai apa silu solanasang tai anatongan tu tanga sia pahang ya to bilan na manasa kumua ya tu kapatonganan manasa den ya tu kapatonganan umpabu tu ka manamanan sia kasih pakaborosan ya moto anna buda tau den kasialuran la tuo si kamasian belana den tu kasianggaran lan kapatonganan misa sola misa lan mintu sulapa katuanna sulu solanasang tu di kamasailan puang Yesus Kristus lan mai pak basan tadio na kadan na puang matua atu yate nani Paulus umpokadai sia unnalai misa sangka tu kapatonganan na Abraham tu umpengkaulai petambana sia pesuan na puang matua na sorong Abraham tu kalena sia katuan na lako puang matua belanna na katonganan ni kumua ya ketuai si sola puang matua manasa la umperasai ka manamanan ya mote tu sangka dio na katuan lan kapatonganan ya tu katuan susito tu nareken puang mendadi misa ka di pamaloluan na Abraham pelanna usorongan kalena lako puang matua silu kaboro lan puang Yesus Kristus pekutana rampo lako kita solanasang kumua umbara latakua ulolangan katuanta anta tuo manaman lan agan lino atu totemote buda tu agan katuan tang diisan sia tang dikule belan na buda duka mo tu kakadakean sia lendo metakuranna buda mo tesaki batu buda mo tu saki totemote tu tang ditandai umba ya nani bu tu batu umba nani se sia tang diisan pa tu pedampinna ya kesusito na umbara la dikuat tua manaman ya tu mintu atu nani tolino tuo inang manasa kumua pantan den nasang bang ya tu kara-kara katuan magasa apa mai komi ta tontong umpatongan ni kumua ia ke mak patongan sia mak sorongan ki lako puang matua ya tu kuasa sia kaboro natai anna membalilen belanna lan kuasa sia limanna tu mintu saka sayanna amin ta masambayang Resumanga tu kadami puang matua rampo lako kami totemo
Ipatongan kumua mo yung basusi magasan na tudio na katuan. Tontong kami makjoren usi solangkan ni. Ya mo to, pabatta mo kani upuan pe na masalo itonto mapatongan lamitu na agan. Angki mana manduka unting nyayo mintu agan katuan. Kisorongan te kale kisya katuan ki. Lan lisu pala ni. Ulendu isangan na puang ki puang Yesu puang pela bakasalangki. Amin. Rampoin deto tu kadan na puang matua tontong bangki pelaku lako kita. Kumo ta subscribe ite kadan na puang matua. Sia tapak bagian ni. Lantuyan na to puang matua tontong pastake koni selanasang.